Vezilka. Vezilke, kaži kako da se rodi prosta i stroga makedonska pesna od ova srce što so sebe vodi razgovor noćen od trevoga besna. Dva konca paraj od srce to dragi, jedni od crnje, a drugi od crven, jedni od budi morničevi tagi, drugi od kopneži svetoli strven. Pa soniv vezi jednolična niza, pesna od kopnež i pesna od maka, ko jas što vezam na lenena riza, rakav za bela nevestinska raka. Sudbinsko nešto se plelo za veka od dve teniški dva sozvučni zbora. Jedna ta budi temnica što štreka, druga ta budi vkrvavena zora. Vezilke, kreni navedena lika, pogledaj v nebovo pretpladne zlatno, se šari tamu i čudesno blika tvoja ta vezba na sinoto platno. Za tebe nema ni večeren zapad, ti morno oko na trepetna srna. Dve boji tamu ti gorat i kapat, dve šarki tvoji crvena i crna. Zar ne se plašiš od jarkosta nivna i najmil spomen deka će ti zgasat? Zošto se gubiš, ti stroga, ti divna, dnite ti minat, proko bi se glasat. I najmil spomen što v duša mi blesna se gasi odniv kod sveće bez boja. No ti što loviš zvuk na čudna pesna, ti si ja kaža sudbina ta svoja.